Haimena du kelum da. Namai a gu KTRB keta leine rangbe channel. Namai gu hesam bam zene, namai ning nau kui ba ke, tingkai chibe zai ting sit siabe, zai tesak keube ziegene, kelo ge ning nau kui ba ke, heki sia di meram du lamui zai, peki hemang duine sim ze, bam dau lak ti ze, meram ki lame sangmi ze bambe, rasam ze namai a gu channel ge sau da. Ane i ne penui ki ngkia chang lu ze, penui dage penui duanggabe rasam ze, nneu gaibe rasam ramme ze, nang ka nangnui chu teilia ai gu. Aige anui nai lamui da, aize peki kau da. Acheube ze pe dage nang ka ngkum tak ne tingkai ze, pau chi chi ze penui gu ngkum tak ne tingmui zeu ze penui sa, hezam tewneu mak ge, penui kambia mei kacheube tak ze nneu ni ra da. Pai ngkum hi ge pau tingkai ze wang sau. Nta sekui hi ge wang lei cheu lei. Nta sekui hi ge wang luage, anui a hingsang di, kedun di, ngkum tak te mei pie ge, tim ma ki geu lei chi ta da, bam ne ya. La wi, lame gui chau, pa na le, ting ting chua de na ne ngau kau da chi lei da. Tim pi lei da, gui herui, ai, ma, kere lui tei ta tei a ga, pau lui da gui, tim pi lei tew herui ni a, koi koi chu chi ta di da. Pau lui, duang ga chang a ya, nang tingchua pa lu lei lei ya kedun ne sui reu chang a. Tew mei pau sia dibe gu rangkâng ngau ra nge ma ga nangnui mi tu ga, documents. Zona du pa ku ku da. Zona du pa ku lu da, zona du ngkum tak te mei da, zona de, pa lu ze, pa ne, ai, maramme kap ra ku da. Kap ra ai lu ze pa ta dai di ku da. Ma ka ku kai ma, chau ma ku kai ma ka, anui lungchi lak tu sui, lang tew lei ga da. Lang, lang chi ta da, mi lei te sang na kilung lia pe ting lia ga, nduang ga sang di da. Kum tak te lau da, anui chei lu ze, hei, aya, nge. Te chei ne ngaibe nangnui lu nei sui he. Pe, chei ne chu pe da ki kop ka nga, pe ma u lau, sa ra du lau da, anui damai ku lei. Zene aige anui ndapai ne rang aibe luigum ze, nzimai tingmui ze, nta sekui hi ge, aize tingkai ze kechibe wang lei da, tesak, tesak lei keu lei cheu ze. Tesak lei le puiting ni kau. Tesak lei kilung puiting ze bam kau da, nang ka teleu ntia ni kau da. Kacheu ziegene. Tesak lei rang chi ta di, mi lei, mi lei, tew pa lak ti. He, pa ne sabe ze, chang dui dui ma ne, chei rang a kangabe lei lu nei lei, kacheube ze rang ai kau da. Chai ndu kang nana leu chai ndu anui ngai chi rabe, kacheube hanggene nangnui dage, nang ka dam lei ai kau da. Ane, pa sui sang da nang ne, kahereu tak dam aibe ze. Sui da. Ane, sui sang a nu. Nei mei ma hang ane. Nangnui rangkâng ne lei pei dau dui, zai merua ne lei pei dau dui, leu su du rangkâng ne pei gu lei di na ne, nangnui, a gu GPay number i pei gu, 9862240643. Chipau ze kat, ane chige pei dau lak lei chai nu du, mâ kedabe, nangnui kela ze i mini state bank lu, statement lu pa lu ze nangnui dage, pei dai gu. Kacheu ze chau gume, anui naime, aige mi keyboard tewme, mi zeme du nga nei lei ma ne, kangkereu leu chai nu, kangkai leu chai nu, nangnui nga dau dui lei, kacheube ze nang kangnui dage rang bai kadai da. Haimena du kelum da. Sui sia di kau su. Ai. Pe sui siabe rasam dam mai rei chai zene pe. Sui sia chang di, a mik dui pa kai di, hakua ruk kai di kau da, a sui, a duang ga na. Ai ga, mâ te sua ga da, sia di kau i. Mi sui sia di na. A du te chi dai la ka, charangkâng na kena nei lu, lei lu chi dai la ka. Mâ te sua ga ki te ma, mam dai lei de, helang tew chi la ka, mâ ne helang tew bam lei gai da. A sui kareu pe ne, chine, chuna, ai, a sui kareu pe dam mai da. Ge, wangchang ai de wo pai ne, mâ mi lung reu su noi. Sui sang da zene pa ne report pei bei de. Haimena du kelum da namai, nzimai tingmui zeu, ting tesak kechibe wangkeu ze tingkai chibe wangbe ziegene namai heki tew nsia kam nibe ramme, i nang ka teilia wang nangnui tew nsia kam nibe, nang ka ai phone zu zabe ni, ai cameraman ne ya pi ni, ya teilia du. Ai nang ka pe ki gui tuak kam di kau ni, ane pe ki u kero ni, ni pe ki u kero sa ra ga la da. Aibe ramme ze, nang ka District Disaster Management Authority bau ne pie kau da, chibe ziegene anui ze process tew wang tui lak tibe ziegene, nang ka i ne aige anui haimena chu chi ra hangge ndu li aibe. Anui zat ramme ne lei ze nga dui na nga rabe hanggene anui chau gume lungi mei ma ne penui gu problem tak ze chi gai lu ze nggia rabe hanggene nang ka nangnui chu ai pe mi ramme teilia ai kau da. Mai ngka tesak wangkeu ze mabe gu gene ai ze mani kau da nang ka ne tingna mâ bei dige nang ka teleu teleu ntia bi dai ni kau da, penui gu tree trunk bam kau da, tingkai, tingkai kai, ting, ting, tingkai kai zai tesak ramme wangbe ziegene namai ai pe ki gui ton sia kam ni kau da. Apau runne mak ge i teilia rabe misongga lamui rei. Kesa teleu du teleu penui, keting ai ne ndi ge kat. Aize zai chak lo gu da. Chauki lei ze ze. Hungraingki da. Pepeu zi se. Ilungnimbe ki kau da ze. Nang kai ne cheu ze visit tew kau da, haimena zu chi tau aibe. Namai gu tingkai, namai gu natural tingkai gu gene aigumme ki tew nsia nibe ze. Anui ram gane, tingti aigumme ria, mâ ma kau namai gu ze. Chi dibe ziegene, anui haimena du ranglia ne ze, nang ka wangkeu ze salia kau da. Haimena du kelum da. Haimena du kelum da, aige anui paucha kesulungbe ki, pau ram lei le pui ki, nang ka anui pi da, pe ki du gui nsia kam ni, tew nsia kam nibe ziegene nang ka, nangnui chu teilia rangge gu dai da. Ai, timpi nang ka tot ne tat bam ramme, nang ka kesa ngie du ngie la lum da, wi ame kesa tot ne tat te la rei da. Ai, bram ze pe ki chak tu kam ni kau da. Ai, pampaume la gu mi, pi ne da. Pampeu pui ki, aige la da. Ai, pe ki kau da, ai, zei ki, chang sia kam ni kau da. Ai, nang ka firin bamme, tesak ne ton sia kam ni kau da. Tesak chibe ziegene, ane, aya, tin penui kaibe, nang ka, ai, nangnui ngaube ze. Chak tu kam ni kau da, tingkai, tingkai kai tesak wangbe ziegene, ane, tingmui ze nangnui si zeibe ge, ndaime zei kadai se, ting. Meram kilam zei de ti kau. Meram kilam zei ta le ma? Zei dau lak ti ya. Oh, zei dau lak ti. Tesak ne lia gi ti de wai. Pului che agum ti ti liak phui ting, liak phui ting ni kua, anui zei a. Oh. Che bi ge zei dau lak ti ting sau a, meram kilam a pai ze pai de rui lu pak ti kau za. Dau lak ti kau sui ting rui wang da la hing kesang na ya. Ting rui wang da kha kau mei ze ta. Ana ai kangngabe lu neibe tak lei ze rang a da, samtak ne, ’ngkum tak tew ze ngai ne i gu mi kacheube tak. District Disaster Management bau du nangnui sam pei taube la mi ga mi kacheube tak ze. Mau kum du pei me la, chi me la ya ram lei pen chi a me. Aine, pethau pedeu tak ze, ze mau du chi ma ka he nangnui. Mau chi ma ya, kum tak tew ma kum mi lei chon chi ra. Chon chu rang a kum mi ze tak lei ze. Mau chi ta. Okay. Anui a che ze mi ne i du sia du lu lu ze tew ra bau ze bam kau da de. Kum tak tew tew mi lei chi. Chon ne gum me nga mei lei, mau chi ta pedeu lei a. Apply tewbe tak lei chi mak lei da. ’Ngkum tak ne mâ ku mibe. Chida chaugumme apau gu line ge ze idea la mi mâ ne nangnui nga lau dui. Nang ka penui a, ge kelak tew puipeu tew ze bam da, middle class ku ram da, kelai ze mâ ku mak ka, ki penui tew lak na ne tewbe lei, top firin nibe, mi dong ka kasang gu da, mi ki bam chui makbe, mi ki teleu lak ne teleube tew ’nsia nibe ze, aize mi dong ka kasangbe kat kau da da, chine, anui penui dage nang ka penui dong gabe rasam ze chi neibe zine wang da. Penui a nang ka pa ne rang da. Ki, ’ngkum ze apply tew ra mi disaster management bau du ze ’ngkum tak ne leusi kai ra mi tak lei chi mak lei da ze. Chaugumme apau gu lam ge line, apau gu line ge chi mei mâ ne. Ngai a nang sing gu lei kacheube nangnui dage rang ai da. Ane, penui ze, ’ngkum tak ne ’ngkau gu process gene tewchu ra ku mei aize, penui gu tew ’nsia kam nibe ze disaster management chu ’ngkum tak ne chi tau mi kacheube tak lei chi makbe ziegene, mi ge town ge bam ramme mâ na ne nangnui ’nggiai lau kacheube sam ze pa ne nang ka rang ai kau da. Ki sia di peu ki rei ai lei ze. Anui ’ngkiang gam gu chaugumme ki, sia di mei kacheube ze ’ngkiang gam ai lu ze anui haimena du pau lia ra. Ai pe kiu le timpi tep phut kam ni kau ni. Ai top phut kam ni kau da. Aize nung kasa kum ze, anui middle class family me hang ane aize recover tew dai ra hangge pela ne rangkâng lei nang da cheube ziegene, anui nga dau dui lei rangkâng lam ne kacheube ni da rang ai kau da. Nang ka aize, ki kau da, ai top phut kam ni kau da, nang ka phut rei bamme nangnui ngau lau. Ai top phut kam ni kau da. Puinai pampau peu lamui. Nangnui le ze, i ne neu ai gu lokat mâ, penui dong ga rasam ze. Pau nang ai tew ’nting sam tak ne ’ndaigum ria tat ti lau la, tin luaibe ge nang ban dai ki ria tat ti lau mi. Timpi a, nai ne sa ra di na, timpi ban kat ge tingtei ka chang sena san lu da, nai lu le di na, ban kat gene du chang kereu pere lu da, da pau ki tew chen du tin ze ’ndai ki me tewbe anui ga, nau sam hangge lak re kume tat tu da. Anui a class a rangkâng hi da, debeu di ne tew gu da ga, anui ’nsui reu chang da. Government ne anui du ge, ’nggia tew li na plan ne tew rabe lam mi da. Apau ze ki tew da ra hangge, hektin pi pedi zene plan rabe kama nang da. Dega, apau gu ze, kharsa da rangkâng da ki mei de, ta tew gu mei ni sa da. Lele government ne ’nggia di na, plak plak le ze anui ’nggia bu di gu da. Anui a lung kare ba sa ra da, ze chi ta da. Namai gene ki tew da hangge timpi ngau da ra ta da. Cheu ze, Tebeu di lu ze rangkâng hi ze tewkau dadege, aipeu kam dibe ni, di chi ta da. Namai gene seu di chi tau da. Dege, aize ni, petin ta ni. Namai tingmui de te ya ki te chi tau da. Dege apau di ne, i de a seu ru sang di bam da. Chine government du lei da ni rangchang a nang di de, cheube ze. Aige social media du mâ kau du, wang na sui sang de ta da. Aide nang ki ze ki kau da. Aide ki ze ki da. Aige anui pau Haizokpe ne, pedong kap ra samsam bai kau da, aide ki ze. Tew petin nibe ziegene da ze, nangnui pau, nangnui mâ ga, disaster management wi, district disaster management wi, miki u mâ sia dibe. Pime bau chu ze nangnui mâ ga apply tewbe leu si submit tewbe lami ga se. Tew so ma rei. Nang ka tew so ma rei. Na ra chame mau tew so ma rei. Namai ne rei da ga ni pi le ga rei da. Mau chi e tew so ma rei. Lele ze tew ra ba ning lamui le se du, na ra tew ma rei. Ane, tew wa betak ta nangnui chi mei, chaume chu chi ze mâ ra mei, cheube ze kum tak tew ze chi ze me, process re tew ku mei ga cheube tak ze nangnui chi mei chi mak se. Kelo ge disaster gu la la gai. Disaster management gu he. Management gu chairman, secretary lamui. Ze immediate tew ku mei gu tew mei ne chi ta da. Le du aya immediate mak na da bam ti tai gu aya. Kangga bei nai nangnui lu nei lei, chu sui hu. Government ne nga bei na lu nei da. Ana mi chu help tew ramme, chau chau me nga chu mei le, cheube lei na welcome da. Ni lu nei da. Kelo lei tew le gu le so, aya, mi chu nga di bam lei na. Hena na du year nei sang da, a lungme ya nei ta gum da. Penui ne, middle class family chang dibe chai sui ze, penui ze, penui karuna ta tewwang kam lak tibe ziegene, tewwang tui lak tibe ziegene, kangga ba lu nei sing lei, chau gumme peram pe ze, me du kanggia mei zai, lungyi ze, hera ne nggiabe ze, lungyi mâ ne, ngai dau dui lei, kacheube ze, nang ka anui pau ne lei damai da, pa lei ze, peduang gabe, nang ka pe gu zeiki sim sia kam nibe ziegene, tesak ne, sim sia kam nibe ziegene, pa nang ka peduang gabe rasam damai da, chidaze, alam tew ze i ne nangnui haimena du chilia kadaibe. Chang dui na ne, ngai sing ra, kacheube ze nangnui dage rang ai da, ane nga ra, nangnui, kum tak ne ra lau na, rangkâng ze, nangnui ne, ngai nei lei, kangkreu ngkai leu chai du, ngai nei lei, hakia haina leu chai du, ngai nei lei, ba ne. A gu Google Pay number kai dau dui, 9862240643, chize chipau ge, nangnui kai dau dui, ane kai bei bei ma ge i, nangnui chu update pei dai gu, azangme ne, cheu ngai lei, kacheube ze i, peram kelome, mathaime du cham ma zai, secretary keteime chu cham ma ge, peram pedei, pesuitewme zu i kû tau ai lu ze, aize, hangkat hangrunne mak haimena hangge distribute tew lei kacheube chau gume ne chi present pei wang mi kacheube tak lei ze anui rangkam mai lu ze, nangnui haimena zu ndu diai lai gu, cheube ziegene, chau gume, lungyi ze la mei ma ne, nangnui nga le dau dui azangme chu, penui duang gabe rasam nang ka pau aibe ze nangnui chu, nang ka pau lia gaibe ze, pi sang pi lu ze nangnui, o, ya sia kam di da, beruna ne, dau mak lei, kacheube ze nangnui dage, mi duang gabe, pau aibe luigum ze nangnui nggiai lau, kacheube ze nangnui dage, alam tew ze i ne kia mai de lei haimena du. Apau report pi gai lu ze nangnui chau gume, nga gai nei lei ma ne, nangnui nga le dau dui, zai, nga ra rangkâng pei gu lei ma, i Google Pay number rang gu, 9862240643. Rang ai dai gu, 9862240643. Apau gu Google Pay zane i ne tei kau da, alam tew ze i ne, nangnui ne nggia ze pei bei di na ne, alam tew ze i ne penui dage peichang ai gu lei kacheube ze. Nangnui haimena dage promise pei da, aine, a gu mini State Bank ze nangnui pei wang ze i teilia ai gu, aine, kesama pei du pei wang lamui da, misui kesang da. Haimena du kelum da, nang ka aia current, aia current department bau gu teilia gu, aia tapkeube ze risk kesang kau nchumai namai ge current lak ai mai da ne, aia teleu kulu mak ti na ne. Aia peram ge, hena phone ramme misui tew makbe mibe hei lei lamui da dega, apau ze, zimna du kanrupbe ze kau da dega, nang ka nangnui chu teilia ai gu, aia nang ka tapkeube ze, apau ria ze, hingbang ge nung bam dau ze, hingbang nung, na phone ne nza pai mei bi di na ne, penui chu, tew hezam kam lakbe, tew chat kam lak, kulu ai ra, aia current ria nang ka tapkeube ze ni. Aize risk kesang kau da, aize main line gu kau da, kechei ne nrup ze gai na mâ du, aige ringpat da pung hang ga di kau da, cheube ziegene, teleu kulu ra, ndai gu mei leu su du, aize current tapkeube ze mâ kedabe, chua sa ta di ze, aize lei, teleu kulu ra lei, kacheube ze, haimena ne, mida mida gene, department bau de, dage i ne ki gaibe ki, aize teleu kulu ra kanang lei, kacheube ze nang da, ngnui dage, nang ka kia mai da. Nreime ki siabe ram lamui nang ka teilia gu. Ai current ria tap dibe peria aige, nangnui chu teilia ai gu. Chau gume current department ge suitew meime ne. Aize, kelobi ze teleu leine i lei cheube nangnui dage. Mai da, nang kai, lei chak kelo. Pepereime lamui da. Aize pemui nangnui pi da ni ni. Aize mi ngim sang da. Hename mesui tew makme aize nzum dau ai lei nane. Ziemmena pum gau da ze. Anui aize chang dui tane kelo bi ze kelo ra. Tew kelo ra nzimai ngka gu mui gu aize problem ziegene. Aize tapkeu ze nang kai ge. Bam ku da. Aize teleu kelo mak ti nane ziemmena le. Ziemmena tak gu ne chai ra lei chang da ze. Nang ye da. Aize, kelaki ku da. Nang ka gui nsia kam ni ku da. Pam pau pui lamui da. Ai, aigum ne. Aigum pam di kum ni. Di ki tai ge. Kong buk to ya ho. Ya. Ko chim le, cheu chim ra ma lu to kan mi le ma. Lam ta da sia ne lam go. Ni si age pau kui le. Pau kui le meng. Zang lamui da. Pe gu nseu tew nsia kam nibe ziegene nangnui dage pe sui siabe rasam kum tak ne. Aize pe gu nseu tew nsia nibe tak ze pa sai gu. Nang kai ge ni chimbe nia, cheu chimbe nia bambe ze. Aize pa ma kau da. Aize pa tingkum rachi kau da. Cheu ze ting ne dia chimpiak kai ne ze, aize tew herei ra du chama, ma du chama ge, mata tew hungbe chang lu da, tew dau ba, tew dau dui rei mi. Tew dau dui rei guai. Pu tew chang a lu ze, tew a chiam tew de, tew lak sia, pau na ne tua, tua dau lak tei. Apau ze pa tingkum rachi ze sui he, si. Bam na ne tew chimpiak kai, te sang ne pui ting ai. Teleu ting pa pa ka lu, te sang ne lia git di kau, kelung ze. Oh. Teleu ting pa pa ka lu ngka ting che pe mi da ze, su ka lu ze ke be rua ku da. Zene pa ne pe duang gabe rasam za be ze, like, he gu nseu ku da. Pe gu gui nsia kam ni ku da, nzimai ngka, aine nang ka ne ting che pe ti di ge, te sa ka ngau ta di da ze pau ku da. Okay. Ai do timpi gui pe che, ai ge to la ni. Ai ze nzimai ngka gu rarit nia da. Nzimai ngka gu rarit gene ai ramme pa ku da. Family me hang ane, aize teleu chu dai ra ge hung kasang dibe ziegene, namai government process tew gu lei chai ne du, anui teiwang chai ne du, ri gu da kacheube ziegene, chau kumme nga dui lei ma ne. Nga ra hangge, anui ne kiamaibe sam ze, chau gumme ngai ne lei, kangkreu ngkai leu su ngai ne lei me hangge, GPay number zene, 9862240643 kau. Rang dai gu, 9862240643. Aine, PhonePe zene 9862628241. Chize PhonePe number da, 9862628241. Chige nangnui nga dau di lei kacheube rang da. Tewbi ne nga rang nangnui du kiamai lau di nane, aize nung ka rang kum ze. Aize kelai ma hangge ma thau ki hang du ga lei, aize, timpi pak ri lei kande su du, anui nang ka middle class family me ra ma hangge ne. Aize tewchu dai ra hangge hung kasangbe ziegene, chau gumme lung yi ze la mei ma ne, aize ngai ra hanggene nangnui haimena dage, aize photo ze, video ze clip tew lu ze, nangnui dage, mi duang gabe ze pau ai de lei. Haimena de kelum da.